लामसुगो बेबसं बाहाय दंबाय वानसुगो जत्तनो काहामनो दंबाय नायनाय हेगे थांनायो आं भिडिअ रिमानि नरक नुगै मानखाना चिमलां ब चिमलां के ओ शॉर्ट फिल्म खाने चिमलां अबोया ओ मूवी खाने चिमलां अमोया दो चिमलां जमातिया जे बोबाग्रानो फुटबल हाइकाय किग्रिनाय ओ चिमलां बुजाक मानि नरक नुखाना साबजाने मज दें दें ओरिखा इनका आरो आं कायसा भिडिअ रिमानि दंगो जे साबो साबो बनो नाकारमान bo to tabuk phaya khane nakar san tongkha ano nakar sidi je chaya khlai khlaijak ting ngoi thanga ang bo bagra no samani nga pia sab sab nakar mani samani bisingo 100% bisingo 99 borok nge sawo bono kuno dino nakar maya baksa kai sawo komane bisingo no bono o dunia ni simsi noro rokhai chawo baksa kai sawo bono lengta guri rekhai si chawo baksa kai it khaji kai si chawo baksa ka bono bla thiri nai di ki green nai di bono bo ni kubangma comment ni bising tui sau pia baksa hingge sao nakar de noi aw borok sanai no bono mahai khlai de noi karon bahai tui joli mani borok ni sago tabuk phano tongoi tongo hu tamno joli mani ke o je bini je harkat bini je tomung omo nakar nani asuk kothi asuk klai buya nakar nani belai no nakana thangai bo tam hindi jolly tongnai borok bhaige nakar manai ba photkai hayada hige asu din to bo phaiya sabjani mos ding deng lang thaka bono आशीर्वाद rik lang thanga bono abon pore se phai kana nakar di ni phai sape hayada hige bono nugoi to nugma to nukha baje bono sam nakar man ni taw bono tom khlai thai hayada tak bono tam khlai ang bono sana busung ang age ono khana ka do buni kok bai maituk marum tari din samani o kok khana ka kintu obokha pura poriskar khai nuksuka bhage poriskar je nadi buni kok bai bokhlaya di ba mola thipati tam faidang kha bini bin tam faidang kha ekmatro je সময় লাথি রুয়ে কনই ইউটিউব নুকজাখা অব ব পুরা ফেমাস নুকজাক সুকা talang kana mala kandi jakha tini nono o mala kandi man tamsi si punjuwa sanam ka punjuwa nungbai yang bolri paikha nono bolri paikha bui buni kok bai nungkha wansuka o ma MLA ro bot jitiwe thangmani hai chimlang ayuk lokthong okulgo busu borok ko bangma chimlang long lip wa himman si oisano mala kanjak uff ekdom বুসু কতর জিতি ফাইকা যেমন ইলেকশন MLA খা মন্ত্রী খা মাইসি তাবুক চিমলাং লগি সব তং বাবাজিকা থুল্লু চিমলাং লগি তাবুক রিজা খানাবলে আখা বনো বু হিয়া নুং যে খালাই মানে আশীর্বাদ ছে নং মানো নুং যে খালাই মানে কামনি রাং পেন্ডিং তং মানে ও রাং ও যে মান থাইছি নং মানো নন কে বুয়াবলে নন কে বুয়া nono bunai koroi bubak rang kha bonai di tabuk thingno rajtantro kori khio gonotantro haipana chini bubak rable boje sapana khlai tongka to nungbono baika asu ki sigri makha ba buni kok bai aro to nung simisi nugjak tongsiu chimlang aro te sab nugjak tongkha je te sab nugjak tongkha sagari nono thango je mala kandi mane obo nono bolirikha amose ba nge phadi video kicha nai nai leno ba song na hayada video nai kicha muitu no taja khlai leno जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद चिमलां आयु लक्ष्य चिमलां आयु लक्ष्य ngendrok nugoi man khana video bini figure bini style bahai busum mar no habo MLA rakhai atika mama khluman bono awjora khai asu betalang jagbo ngete ke sakok dongor TV nai mani dongor TV nai mani aro kaisa nukha bono tuyoi
je aro kaisa sabjani peng tongpai jau khataisa je chimlangno mai khainai bono chung phio gya tpa tamtamo birat ko kotor sai tongbai ang ani o blog ni bising tui je mai kai kharoi kok sanai rong na hinkai public mukhang naina mojungo public kubangma lukurok mukhang naina mosungo khar kok ta sadi voice record chimi tahani riba direct call khai chimi tahani kok saba often youtube phai kok sadi tak social media ni jug nungbo okhore kok sagangai nungbo chimlang khai famous ungthanai bujikada chimlang khai nungbo famous ungnai youtube kubangma nuknai nono nungbo mala kandi jaknai nungmusung yadiba chimlang simi mala kandi namusung chimlang no simi nung mala kandi namusung nungni jikha kana musung yadiba phaidi mala kana hinke youtube phaidi koksa phaidi nukjagoi public nono bhaike malari public no nin baga mala subano nung famous ung thanai blai nungbo o chimlang no khara busu tong thokai mahimka mala kandi jak bono chimlang long live rongke nungbo hinjak nai phaidi sapaidi nukna jatkai hinamusung jakhangke ang obisingo abono sanamusung do kubangma borok nono tam khlai tong nung obo saimana dorkar nono use da khlai tong nono tam khlai tong nung obo bujioi samung tana dorkar tabung nono use khlai ka nung dulai rijakha nilogi je o chimlang long live hin tongnai borok biang thamai kya korikya khali nono yakar khotom tabo nung haisi tam khlai ka nung ojora kono khlaya amo sanamusung je buini kok bai samung hamya khlai tongnai je buini kok bai buijai goi khlai tongmani omhai jodi khlailai tongkhang ke nung yakardi nijini life ni baga wansuk di niji saijung kaham tongdi obon bade dunia kaham kori buini kok bai nono chari wanu khani wanu rang puisa ri wanu thik no pheba nin bobishot ni baga effect nai